Trok kebra troksi apong ni hang long rikar bi baptis kajalang amening kana sek amai pi non kewang ji thang thang ni phaing kora pli lapen ingkora trok an peman ponji. La khaing kora phonilip MEC constituency ke parlo NLBKE arlo mukaleng baptis amondolia longsi peman ponji. Nihang Karbi Baptist Association mate thi hekpen NKBA amondoli pharo isirakre trok ando lapen longri mate area trok ando. Kechengsi lake Dipu Area Baptist Fellowship thi hekpen DABF aduntu Safapani Area Baptist Fellowship SABF Nihang Longri Baptist Kajalang Ame NLBKA Nihang Duarbaguri Area Baptist Fellowship thi hekpen NDABF Panjan Hirhiri Area Baptist Fellowship Angbong Longri Area Baptist Fellowship ALABF Longri Trok Angbong pen NLBKA Alongrita Esilo NLBKA amondoli mondoli thomkep ando lasi nilip arat mate karbiang long arat setame nilitum NLBKA ningkana sekamai pi non kewangji thang thang ni phaing kora phila pen ingkora trokan pedo ponji lasi nilip atokan no kedo arat lapen karbiang long arat setame nilitum NLBKA ningkana sekamai pialong wangra nang langdon hortha nilitum aho boha along taputa kacecak fek amondoli pastor Ronson ronghang atopen chuni ripon Joki hulapen Philip Diso Lotiki Minios Karbiang long. Suri ini ra ingkora thong manikan ni tumda mukaleng Baptist Church along atike chokebra choksi NLBKE labang su longria mepi area fellowship tu labang su ni tumda bat don ingkora nerkep adon hongka dola ong eder stamele tum labang su mukaleng munduli pu inara tum kacini ni dola lasi nili tum cingwai lo labang su mukaleng munduli pu bang betin seme ka pacini je phat mate kiwang long lang tum seme pawang long je phan tu pena jok sini tum kiza tum pen pen ni tum cingwai pon lo la pen same long ria kiza tum same ni tum phana kirap make bol idun pena jok ini nganing kana ba nili tum labang so me un ko dok dok lo yo non la ka do we kim pon bom rang pon bom la person lo long ri ame atum pen nga cerap dun pen jok pen first me labang so dor de pu long pen pinang na tum tibok tere mondulis tome nga cerap dun atum pinang dolo no mas name la pen nga cerap dun ji atum pinan bag dola sas dum mas me le tum non ladak monduli hoi pen first me labang so long ri ame phan ko president secretary do la tum hoi pen same ala tum mas me akero tome pipon lo la pen media dum same na tum ladak an kiwang pen itum fa la person kapatid hang berta samena tum nai klem pia pot tame media hoi pas samena tum hatame miri tumahin pen akiru tame pipon lo lase labangso NLBKA amay long amonduli tina tum same labangso may long nala tum nanga cerap nanga citu dun je fasini tum labangso munduli hoi pen lapen labangso may hoi pen samena tum pan tuning ridun lo un an pen nang bor idun je pan lapen nanga citong dun je pan si litum hoi pen tuning ri lo lapen letum non pikim kerang kato we kitang ti lepuson ta dola lapen lahai stame tibok terai amonduli tum nang cerap dun do mane bang ke amonduli pen ke dorde pupi kame hoi nang cerap dun do hala tum fasame letum hoi pen hala tum hatame akiru ipon lo NLBKA along area committee kichagia phansi nitum dak kim pon bom lo asi nitum kikim kerang on bom kibor i phansi ni tum labang so me papleng pa phansi bor i lo tani tum asong bong klem kedam sapu kipleng play dola asi tum area kija apen media akha tum phan kithan la hello nang le tum tadak ni tum kaleng bisialong ninghang atum an nang kelang ni phansi na phansi ri lo athema itum ladak me keceng panike thang thang ko rapli ani we pensin itum ceng pon po asi itum na tum ninghang an nang do ni phansi ni rilo apa ngi chitong pe je phat ada area ponon okar beng long ponon na tum bang so me nitum NKBA ame long kelang dun gak tum an atum ke taring kora li ani we pensin ceng pon po là bằng xóm mê sẽ cái phần nó tụi là làm cái bát than gia phần hay cái pháp bọn đúng à do thì mà tum sar lo gorening ti alang li farmer na secretary lo lapen NKBA
anat ben you know ben so YouTube sitri alang le phan si chupapan lo la pen itum medam lo migi katharti alang phan da thom phan si itum chupapan lo Nah, so program ni kawan seperti pun. so program taring ko trok pen taring ko pli pen ko trok Itu mukaleng baptis charlo si apu reporter tum alang itu haning ke thepen lang lo la baksawe kichak along ning ka rong pen lang tum giwang pen la baksu mei kichak kimisen arjan lang tum ado ka wira tum han paklagi phasilang tum taglang sang lo la si tum mukaleng baptis char tum itum ibor I pen si ni tum kiglempon abang so long monduli tin pen sita dak NLBK adang kitang an monduli tum ang sitong peji pansi tumhan pachinilon lo kasi adak alira cham ado kawe ang sipidon je pansi nang tumhan chinilo pachinilo la pen nitum adak non ikim kirang sita tangpon pelang non ini banbak ditum kim ponailang kasi lasu kado kawe irikim kirang kitang pon pimi phanta ngatum monduli hoy phansita anam adam mata pusi pachili nelo Abang so mena tu monduli sigat pun sikarcak ma mate apre monduli pen cerap si ideng pama. abang so mai nilitum monduli mukaleng baptisar monduli sigat pen si tum charcak pon lo abang so nitum penangan ikan pen penangan atum ke mukaleng baptisar pu chini ne atum dulang la sini tum monduli hoi pe chingwai pon lo itum mukaleng baptisar sita isiame chak pon lo te itum adak isi mukaleng baptisar pu chini ba amtin sta chini pon pame pu si nitum kabor I pen si abang so mai ki chak pon je phansi nitum ado ka wirat tum pen jingwai si chak pon thulo Mondulia dona phai ko an bag do jin hang le tum itu monduli phai ado ka wi pen don ko na kep ando ngali bang ke mili bang non mat ke pastor siklem pon bo ngali men si thanji ma ilimen ke rong son rong ha Rong isi chingrum pet pen sai ke klem la khain koira phonilip MEC constituency ke parlo sarihuti bapuram teron arong amikaratum rong isi chingrum pet pen towar ki pajok jia phan langke tenga sai ke klem pon Pinpur me sarihuti borpung lapen tarapung ahawar laki inglong akhei mate karbi lapen rengma akhei atum si non het pen kido ke thaka dimlo rong kachok kim laki kalioni alangroi ari risi chokim ponlo athima langroi ari laki kovi bikron lapen ason kachu arche ason ajadle chu isitame mesen laso pena joksi langroi ari malomsi jasemet do thaklo bonta isi ke sungdam inglong atum jasemet towar kahino hinlo athima non puta towar kimi kachelat longle towar kimi kalisi non kidobom atowar setame kahino ponbom asonsi do athima sarihuti bapuram teron arong along nili block pen tarapung ahawar an keleng thor atowar aningkan wang langkiti ketui penajok kang lemver pen apo towar ki asap sovetlo labang so atowar ki rai ponji aphan langroi ke teng ponji aphan jesemet local MEC pobitro rong pi lapen MLA normal momin aphan sitami chuni riponlo bonta non puanta kira pon pedet penajok pini rong isi thor pak pen langke teng asai claim ponlo jong silabang so alang atowar kaprek thopon pe pulote sarihuti pen ha tarapung ahawar an kacheleng ponji aphan pejo pen towar avedetji angring sidolo lasi prabjin pen labangso alangroi ari boulder pitching mate langroi ahi kaprek kipalipon atowar kaya teng aphan kachelat pon mesen longji aphan hadak arong arak lapen rong asar agustin teron atum ahin pen chuning ripon Chuki hulapen Philip Tiso Lotiki News Karbiang lo dak nilitum bapuram teron arong rong si nilitum thurpak ban labang solang ke teng nang ko ka thekela lo barla por la lang nang thilo blote ani kanwang si la thepai kanglem mate la lang ke pon
la so langan ning kan bang si pon bom penangan na bari bitung pendang lok chu e cho soma hormon ta akin bir akin lukson do kok lo la si pini ni litu rong si tur pak pen la bang so sai klempon nang kok te bom lang le pute non ke wang gilangar ni ke muni ben bang ke la bang so to war ta non thalo ni si bak si do lo la so thalo ni si to war la so to war jong si langing lang pin lo le pute borpung tarapung la ke che la ja to war bang kasik sak do kok po Tangte nangli tum labang so aphan sorkar aphan sampai manta dak lokal MSC phan nangli tum lapson si kerap ka chohang lapson nangli tum duluma aprang sarkar long kecu hangdam kedam tang ningkan isi aprang tahelo nilutum MSC sar ubitro rong pilong ta alam palelo application pilo lapen ke Dr. Numar Mumin na pantame palelo sistame piniar nianta sarkar pen nitum pan thanga kerapta nang pipela nitum kacing kedam tang kacing hon korte longki teron gamra alang lipen nitum damlo alang lipen nitum kedam huri lison disi pikang lo laso hut ke rongpia ke hai MSC ke nitum harang chaklo ni MLA phansi ni laso ban popular people la penang tu phan laso kamang nitum non man nang lampu uson si nitum phan puthano bonta ke than pen heta non puta ningkan ho anang peng tanglo bon tali to phan laso phan effect phelang pu ke nitum chithek lo pen si pini yani nitum bapram teron rong radet pen nitum don me kar to pen chipang room si laso lang teng nitum teng ang ko acha tangte nangli tum aphan kedam tang ningkan phoba kichak sampai non pu semenang klem pipeder lo lasi nangli tum non ke dobom made ki kibom MSC aphan nangli tum ko PC ako pothot nangli tum ko chuni alam the ki pale tuji phan pinin ning hang doma Lalu saya tum ni tum cithek lo ni tum la rong rup ningkan sek ningkan ajang ni tum rong si kicing wai do la so huni tum tok pon lo ni tum non la so alang teng a puthak aphan ni tum pininga ningkan sta non loker MSC obitro rong pi aphan ni tum ki pipon dia aphan si ni tum cithek pon lo bon ta ni tum non mat ke ni tum pele long le lang bon ta ni tum pele aphan si ni tum cithek pon bom lo la pen ke ni tum ke pele lo tang te kacing hon loker MSC pobitro rong pita ni tum la so application ke ni thom han a hok pet pen ding pon se la so kama phan ni tum phan e claim pon po pu ni tum ninge the pen si no ni tum ke duan ader rada tum ninge the pen si do bom lo lang teng yong si ni tum phanang teng pon pedet ta ho nang teng vi pedet pen ako pobitro rong pinang la pedet pu ta ni tum ke alang li phan ni tum thang ta ki pu ji bak kipuji phantan ni tum ene chisik se la pen ke alang li ni tum ni thi ke pa ni tum ka chisik ke alo lo ka chisik ke election period hut ni tum ta dok dun clip po la ke ni tum ka chisik tang du yong se alang li yong nang ni tum phan ni rapon pen ni lang pon ba pram tron rong pura alang li wang ra ni tum phan nang lang pon pulu tang te ni tum ta ka chisik pon dia alang li phan kerap tun huoi ye phan ni tum ta chisik pon alo lo ni tum chisik pon bom du la nangli ateng bolo tangte non jongsi non election mate non eprang ke wang je election ma jongsi labang so alang bang nang tum nang teng pipedat bolo tangte nangli tum alang li tum phan bang cerap pon mane cerap dun thek thelo pusi nangli tum pon ji polason ma ahok lo sar tum nili tum la non la so puthak ni tu ko chuni ria puthak jong se lang li ni tum phan lang li pudang te non election ke wang ja phur bang ke ni tum ta dudun clip por chira ma thek thelo lang li puthak lo Rum nang kok mati rada kam ke claim nang kok ke nili tum block tu borpung an atau bar ka dia pena posi athema nili tum leng kang lem pena pola bang so to bar avidet lo asila bang so to bar ke paduji phansi pini nili tum ka do ka bi arong isi chingrum pena bang so to bar nili tum ke paduji phansi ni tum leng teng kon lo asila ka do ka bi bihek the ka tum thani na chira men chi to dun pena joksi nili tum bang so leng teng nang ka lo asi thot MSC ke ja tu na pen autonomous council ke ja tu si paphantame thini rilo abang so ka nili tu maphana ke rap jila bela bang so leng nang ke teng pi bek ja phansi chuni reparty lo political ke ja tu NEC atum la autonomous council ke ja tu istame chuni ripen select pen nili lam la pining ingdeng flika basir kep karbiri sonim sorong aje ningkan surini ra ingkora ki thom aparman me sen pen ki pachundon
Lakha inquiry si Borjan MEC constituency ke parlo Borjan Hawar amai mate Borjan KCS Jonatum pining ingdeng plika basirkep karbiriso nimso rong aje ningkan suri hinira ingkora ke thom along chepati dun pen best team anong e chepalong dun si Borjan Hawar araraphan nongme kewan pi pinpur me kedam tangko anlone apor pen Borjan Hawar amai atum lapuson best team anong e kelong dun avelang bonsatame pining ingdeng plika basirkep karbiriso nimso rong aje ningkan suri ni ra ingkora ki thom along alang litum kabor ipena jok pini arni Borjan Hawar araraphan nongme kewan pitheke isi kemisen ang thekla pen jutang aphan ke klem ke dam kache paduk ang theklu pusi penang an ke theki dinga pen chethan pon kaduk ave pangrum pet pen nong e kelong aphai laki son ingkoi an chepalong dunsi ke thek nei mate best team anong e kache palong dunsi Borjan Hawar araraphan nongme wan pilo lason si Klim somar alun kecheng sianong e sengmir timungpi lapen murit tongpo kibut kecheng sianong e sabising terang oso ke bay alun kecheng sianong e mirmili katharpi hirjir ketok kecheng sianong e ram teron kaya lamo kethan kecheng sianong e brojen hanse rong ketong hini anong e mosera kehir hini anong e raja teron lapen sabising terang kengtir kekan hini anong e chongchingnang hini anong e Sansuri so arloatum hini anong e bong oi alun hini anong e sarkim ing hilapen run metimungpi thaike ap hini anong e Sundar Singh ingti lun sampung pinso ke thom anong e lunse ke plang ke thom anong e sabising terang atoy ani pen ke kan akethiatum ke thom anong e chisik sepin pen lam theke jai ke thom anong e ram teron lapen velibon katharpi nimso ke rum ke thom anong e hacha ke kan ke thom anong e chengburuk ke thom anong e lapen boret alun ke thom anong e raja teron lapenan parta best team anong e satami alang letum pen chipalong dun labang solong kelun ke kan pen chenglok ason kacepati ason amung ke du analong ke than abang pubang pi alang letum amen lapuson hello Sabising terang student KTM CRI Dipu Raja Teron students KTMS Hanjang Langso Sarkiri Togbi students KTMS Hanjang Langso Sarkim Inghi students KTMS Hanjang Langso Agustin Hanse Klengsarpo Jutang Kangthur KCS unit Kuligaon Sunali Hansepi student KTMS Hanjang Langso Cleardap Kropi student KTMS Hanjang Langso Basapi Ingtipi student KTMS Hanjang Langso Anjuli Ingtipi Klengsarpi Hunmili KCS unit Rong Plimplam Hemphu Ingti office sitting Klengsarpo Ovekimi KCS unit Bormati Maloti Timungpi office sitting student KTMS Hanjang Langso Runme Timungpi office sitting students KTMS Hanjang Langso Alang Litumpen pining ingding plike pasarkep karbiriso nimso rong aje kecheng siar ni lapen kijut ni phaikre sirkep thang achiklo arni an ingsamjin pen pachun ponlo labang solong kiri karlan ke patir pijesemet Borjan Hawar aphan kaching hon abang pubang phi lason se Surjio Rongfar EM in charge Art and Culture Department Sunaram Singnar VDC Chairman Borjan Bapuram Rongpi Borjan KCS Zone Finance Secretary Anparta Radasai Klembang Harlong B. Ingling BKCSZ Finance Secretary Chris Rongpar ex-PWD Board Chairman Nobin Rongpi Secretary KSA BRC Lapen Anparta kapre katum cerap cetodun Lasi alang litum Borjan Hawar Karbia K Lapen jutang aphan kaching hon Thekpen bidi sore kacepa choy pen chenglok kiri karlan lapen asonti nasai angding along kacepaduk abang fubang pin kedo anaphan Borjan Hawar amai ahin pen choro ponsi korwang thu pajirpon dilai pen kangbura tokbi Roti Kimi News Caribbean